Gracias, es genético. Ay, le ma. ¿Quién es el que menos vida tiene? Boludo. Estoy soñando que se está haciendo una paja viendo por los ruidos que hace. Golazo. Se descortó. ¿Qué hora es, pa? No le pegues, no le pegues. ¿Las 4 todavía? Ay, Dios. What the fuck? Me quedé dormido. No. No, no. ¿Cómo? A ver, pásamelo después. Ah, boludo, para ver. Hijo de puta, eras un avión. Hijo de puta. Hijo de puta. No puedo más, boludo, no puedo más. Está re duranga el vago. Está re durazno. ¡Pum! El LeBlanc se hizo full tanque porque está rota de clamate. Dale, blanco full tank, boludo. Y lo peor es que lo bajo mucho igual. Ay, hijo de puta, me recago. Hijo de puta. ¿Qué? ¿Quién? Sí, para mí que también por ahí. Podemos hacer una varón, boludo. Mucho más fácil con esa mierda. Creo que me los voy a shotear a todos si quiero una Q. ¿Vos decís? A ver. Me gastaron las dos.
La matás, está full tanque, la matás, la matás. Mierda. Va a tanque ella va a tanque, fíjate. Sí, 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 sí. Hijo de puta, ¿qué hice? Mauro, me debes una kill. Aprovecha que estás soñando, pajero. Hola, mierda, ¿qué es eso? Boludo, pero Sí, ese no tiene también que no sal de lo que hizo. sí, sí, sí. Está re durazno, boludo. No tengo vida. Pero yo sí. Sí, boludo, ahora es una... Está soñando que una moto. Estoy viendo que es una moto. Hijo de puta. Es una moto, boludo. Conocen el Fórmula 1. Yo voy a apoyar, yo voy a Yo escucho eso y digo que una moto fuera de joda, boludo. los negros haciendo el jodito con el escape de la moto. Con el escape de la Mauro. Empezó a acelerar ahí la moto, viste. Acelera, Mauro, acelera. Lo que le pegaste. Un básico solo le pegué y snipe. Imagínate si hubiese. ¿Qué escuchas a Mauro, boludo? Imagínate si tuviera una... Lo que le pegué, boludo. ¿Te despertaste, hijo de puta? Uy, inactividad. El medio, el medio. Morrax, anda al medio. ¿Cuánto me quedo? Lo guacheteo, lo guacheteo, lo guacheteo, lo guacheteo. Diría que unos 20 30 ¿Qué has minutos. costado, Bianca? No creo que unos 10 minutos se quedó dormido.